Which kind Wait, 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 wait. Jesus! Get dey go up and down from men to men, from hotel to hotel. Hi guys, I go by the name King Figure and I'm here with You the king. You the king. So guys, guess what? Today prank is going to be special because You the king is my tight friend, a close friend. You the king. Why you ever come and say you wan prank your girlfriend? Because as I know you, I don't believe say you even get girlfriend the way you dey act for school. You know that I've been hearing rumors about her that she's sleeping with different men, so I want to know if actually it's true. But wait, you get girlfriend seriously? Like when you dey for school, you no do like person wey get girlfriend because you dey always act like say you no go even get girlfriend, but finally you get girlfriend. So you wan run this prank on her? You seriously wan run this prank on her? Yes, yeah. I want to run it. Okay, so guys, You the king have sent the girl number for the past 1 week now, and I've chat the girl. Me and the girl don chat, and we don agree say we go see today. So guys, watch out for this prank. If the girl come, I go tell the girl say I lodge, so our two go go lodge, but we no go enter the lodge. I go tell her say make we go the lodge. Then if she agree say we go go the lodge, I go somehow touch her. You understand? Then You the king go come outside, come claim him girlfriend. Let's go, guys. Keep watching and share this video. Let's go. Alpha. What's good now? Fine. Good afternoon. Happy Sunday. What's up? Fine. How about you now? My body just dey jare. What is so many girls hot? Where they go? I no dey go anywhere now. I think say it's make I come out now. Mo, Jesus, this girl I don't understand. No be wetin you dey send me for WhatsApp, I dey see for real life now. Abeg, no make me dey laugh, abeg. Those picture for WhatsApp dey different. Like that WhatsApp one no even fine pass your real life. Your real life own sharp. See, we don start. So what's good now? Fine. For now, you go follow me go the hotel. Now where you dey? Inside here. This place. Yes. Now wetin happen? Why you say this place? Why you dey do this place? Wetin happen? Nothing. Anything happen? Anything happen? Just tell me. Oya now. You get boyfriend? Boyfriend again. Oya now. You know, wait, make I ask you. You get boyfriend? I no want any wahala. Maybe say Come tell where is boyfriend too. Boyfriend ke. Ah. I no want wahala o. Maybe say we go there now. Person go come find me. I no want person wey go break my head. No worry, mo dey go. You hope say you no get boyfriend. You dey single. You need a. I dey single now. No, no problem now. We'll go now. Hope say no go waste time. See, no waste time. We dey now. Only money fit dey for the room now. I wan sleep for You wan stay tonight? Yes, now the past night. No be you say make I lodge till. Yeah, no, no dey go. But make I call my friend. Which friend? My friend, make him come around now. So all of us go dey. You dey? Guy, wait, wait, no fight am, wait, wait, no fight am, wait, chill. Wait now, wait. Wetin dey worry you? No beat am. Guy, chill. Wait, wait, wait. Wait, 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 wait. Hey, wait, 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 wait. Now you cause all this kind of Wait, wait now, wait. Ah, Get out for this wait, place. You no talk say na you do this. Wait now. Get out for this place. Wait. Abeg, no spoil am. Yay, my Jesus. Jesus, wait, wait, wait. Abeg, abeg, abeg. Jesus, my. Wait, wait. No dey tell me to calm down. You no dey tell me this guy don kill me since why you meet me. Dey Wait, wait. Ah. Make I comot for now. You carry me come here. See what you don knock my. You know say wait. You knock my. You know say you knock my. Wetin dey worry una? This nonsense you come if I so I for no come here o. You know say you knock my. I for no come here. Wait, you know say you knock my. If you blind my now, you go say na because of prank. You know say you knock my. See this idiot. Why no go talk? Wait, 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 wait. You never reach to fight. You never reach to fight. I mean, I no know say na prank. You sef, na you tell me make I do this thing. What this girl? Na yourself dey see. Make I dey tell you. This video dey na yourself dey. This time we dey apologize. You dey talk. Apologize for wetin? Why go dey apologize? But no fight. If na so, if na knock my eye, this one go enter real fight now. If na you see me, I go come person, I no go separate. Because I ready to, I ready. You know say na knock my eye. You no concern you. I ready for anything for this guy. You no concern me. Make una chill, una go settle something, una come dey fight. Why una go Aduba love you at the first place. Why una come dey fight? Why una no mature? Okay, na just do something now to Oga, abeg, comot man. No let me face you. Na you cause all this nonsense. No let me just face you for here. I no like all this kind talk wey dey talk for here. You knock my eye, you still dey tell me say, see my cloth. Na so dey do something. On this girl, but na so this girl dey go up and down from men to men, from hotel to hotel. They don't Abeg, you wey carry me go ask wetin dey give me. Oga, this. Wetin I wear like this? Na you give me money for this clothes wey I wear. Eh? Na you give me this thing. Na you give me wetin I use. Why you no tell me at the first place say na the work wey dey do be that? Must I tell you to give me something? Why you no tell me say na the work wey dey do be that? See, just imagine wetin dey. Must I tell you to give me? So you don turn to runs girl. Eh, you don turn to runs girl. So if na blind my eye now. Na your sisters dem be runs girl. See, if you touch me, if you touch me, see, see, guy, guy, you know wetin happen? Dey go, no worry, no worry. Ah, you say you want to like see Get out for here, get out for here. Tell am make no tell me get out. Get out for here. I go leave una two, una two go fight. Tell me get out. I go come here, come close. I go leave una two, una two go fight. Una go fight. I go leave una, una two go fight. Because una two, na one fight, na fight dey hungry una. This one no fit fight me now. Na me wey dey carry my time, say I wan come meet you. You no know say na this kind nonsense. Go dey follow them, go dey follow them. Olosho. Go dey follow them. Oga, you no be like this you talk now.